Kāore te kapa haka o Rūātoki, ko Te Karu te ingoa i ngā wā o mua, i whai wāhi ki te Matatini whakamutunga. Heoi, kei te whakatika atu tēnei kapa o te rohe o Mātaatua ki te hoki anō ki te mura o te ahi i te atamira o te Matatini i tēnei tau. He maha hoki ngā rerekētanga kua pā ki te kapa nei i ēnei tau nei, ā, i kōrero atu tā tātou tangata o Te Waiariki a Tīmoti Tiakiwai ki a rātou i mua i ta rātou takahi i te ara ki ngā motu. He kapa rongonui. Nui na, na, na akorana kua mau i a tatou. E hoki ana ki te atamira o Te Matatini. Kua āhua tītīni te, te, te āhua o te karu i roto i nā, i roto i wēnei wā. Ā, koirā pea te, te X-factor mōna e uru ai ia. Ā, kua tae te wā kia hoki te kapa haka o Ruatoki ki te atamira. He rōpū ka noho pū ki ō rātou tikana, he kapa kua kitea e te ao haka mō nā tau maha. Te tūtaki tērā ki te Kuini o Inarani me te Tiuka o Edinburgh. I roto anō hoki i Te Matatini, i uru ai rātou ia tau, ia tau. I roto i nā tau kua pahure, ia te wā kua, kua uru a Te Karu. Ā, nō nōnahi noho nei, kua āhua tapepe tana uru ki roto i Te Matatini, he kaha nōna ki te whaiwhai nā pīhau a wētahi. Ā, kua panoni nei i te au o tō rātou waka. Hī ana hoki ki a TK, mō tō waiata inanahira. Ehara tērā mahi i te mahi māmā. Te kaha titiro ki nā ranatahi. Tēnei o nā wānana kua uru mai ko te ranatahi ki te tito i nā waiata, ki, ā, ki te whakahaere i wētahi o nā kaupapa. Here ana e hiakai ana ki te haka, he uri whakaheke o nā kaihaka o mua. Te ātaahua o te urutana mai o nā ranatahi ki roto i a Ruatoki, i a Te Karu i tēnei wā, ā, he kanohi kitea rātou nō ō rātou kuia koroua. Ā, mō ētahi o rātou, he tuatahitana tēnei te tū ki te atamira o Te Matatini, heoi, hei tā te kapa, kua roa kē te reana ranatahi e haka ana i nā atamira nui hāuna i Te Matatini. Nā, koinā nā, nā kura tuarua, ko te āta poipoi, ko te, ko te tuku, ko te whai whakaaro o nā mea pakeke ki a rātou. Ko nā ranatahi e rikarika ana ki te tū i te atamira, kua tau te kapa haka o Ruātoki ki te hoki ki te atamira motuhake o Te Matatini, Tīmoti Takiwai, Te Karere.